כ"ב חשוון איז די יארצייט פון הגאון הצדיק רבי מאיר יעקב מוסקאוו, מ'קען זאגן זכר צדיק לברכה, ער איז געווען א מרביץ תורה דא אין קרית יואל, א מורה הוראה, א דיין, א מרביץ תורה, און אידן, אסאך אסאך אידן האבן זענען געזיצן ביי זיינע שיעורים יעדע נאכט געשעפט פון אים תורה, יראת שמים, הלכה, אגדה, ער איז געווען א מורא'דיגע משפיע, און. רבי לחיים טויב, איך בין אויפגעוואקסן צוזאמען מיט אים, איך קען אים נישט פארגעסן אין חדר יארן אלע יארן, מיר געווען אין חדר צוזאמען, געווען אלס קינד א שכן אויך, עס זאל זיין אפגעשיידט, ער געווען און ער געווען א אלע יארן זייער גוט געקענט, ער געווען א sample פון איינער וואס נעמט זיך הארעווען, אלץ געווען א וואויל אינגל, אבער אין חדר זיין פון די מורא'דיגע מצוינים, אלץ געלערנט און געדאווענט, אבער זיין קאפ קיינער וואלט נישט געזאגט, למעשה זיין התמדה און זיין רצון, ער האט זיך געזעצט לערנט אזא חשק און התמדה אין די ישיבה און כולל אלע יארן, ער האט אויסגעשטיגן א מורה הוראה און א תלמיד חכם עצום. חוץ מזה זענען אידן ווען געוויסע מאל זיין שיעור האבן געשעפט פון אים אסאך יראת שמים פאר יעדע יום טוב פאר יעדע איז ווען ער איז אוועק האבן מקשיבי שיעור אידן געוויסע מאל זיין שיעור ארויסגעגעבן קונטרסים פון זיינע שיעורים ס'איז אויסגעקומען א קונטרס פאר יעדן יום טוב אפילו וועכנטליך ס'האט געהייסן עקשן עפעס מאיר כ'דענק נישט די נאמען פונקטליך אפגעשריבן זיינע שיעורים זייער שיין. הלכה, אגדה, פאר יעדע יום טוב. קאלט די פריער אן מיין חבר מיין רבי ירחמיאל זאב רבי ירחמיאל זאב פריד האט אויך געלערנט אין דעם חדר. מיר זענען געווען אין חדר פון כיתה א' ביז ביז די ביז די חתונה קיינער נישט געטיילט דעם חדר. וויליאמסבורג. און און ער זאגט מיר דו ווייסט היינט איז מאיר יעקב'ס יארצייט. זאג איך אים מ'קען נישט פארגעסן כ"ב כ"ב חשוון איז צוזאמען מיט בעלזער רב'ס יארצייט האבן מיר אריינגעקריצט אין זיכרון. זאגט ער ווייסט איך האב געהאט א מורא'דיגע מעשה מיט מאיר יענקל. מיט ר' מאיר יענקל איז אוועק, ר' מאיר יענקל איז אוועק זיך און זיך איז פרעג ארויסגעקומען קונטרסים, ער מיר געווען נאנט צום הארצן, פלעג איך מיר יעדע וואך נעמען דעם קונטרס און איז א מלמד אין חדר, איך האב עס גענומען אין חדר, איך פלעג קוקן די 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 קונטרסים, און און איז א כיתה ד', איך בין א כיתה ד' דער רבי הייבט אן לערנען גמרא, איז געווען א יאסעלע נעבעך א קינד פון מאיר יענקל'ס א קינד געלערנט ביי מיר אין חדר. און מ'טאר נישט לערנען גמרא, אבער איך זאג פאר די קינדער, ס'איז א גרויסע זכיה, מ'הייבט אן לערנען תורה שבעל פה, גמרא דאס איז די, דאס האלט א איד נאנט צום אייבערשטן, מ'הייבט אן לערנען גמרא איז א גרויסע זאך, און איך זאג פאר די קינדער, יעדער זאל גיין פרעגן פון זיין טאטע, יעדער זאל גיין פארציילן פאר זיין טאטע אז ער גייט מארגן לערנען גמרא, און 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 פרעגן זיין טאטן עפעס א גוטע קבלה, זאל קענען זיך מקבל זיין אז ער ווערט שוין גרעסער, און מ'מאכט א עסק פאר די קינדער, ס'איז נישט סתם לערנען גמרא. דו טוסט נעבעך דער יתומ'ל וואס האט נישט קיין טאטע, איך האב מיך געפילט עפעס אזוי, איך וויל פרעגן ניין גיין צו זיין טאטע, האב איך אים געזאגט קום אהער, לאמיר איך האב דא דיין טאטענס ספרים, איך האב א גאנצע באקס דא פון דיין טאטענס ספרים, לאמיר עפענען א א ספר פון דיין טאטען, און און איך האב געזאגט יעדע אינגל זאל פרעגן זיין טאטען, איינער ספר פון טאטען, און גיימיר בעטן דעם אייבערשטן אז עס זאל נישט, ס'זאל זיך עפענען א שטיקל וואס דיין טאטע וואלט יעצט געוואלט זאגן. שוין, געבעטן דעם אייבערשטן, געעפנט א שטיקל, האט זיך געעפנט א שטיקל, געווען הכנה צו פסח, חודש ניסן. און ר' מאיר יעקב רעדט דארט און ער זאגט נאך די קב הישר פארוואס מען זאגט מען ליינט די נשיאים מען ליינט די נשיאים די נשיא חודש ניסן איז א תפילה אז מען בעט דעם אייבערשטן הנה ציפורים די מצפצן די פייגעלעך וואס וואס קוויטשקען אין הימל זאלן זיך קב הישר איז מסביר ער דענקט אזוי וואס זענען די פייגלעך זענען נשמות אין גן עדן וואס ווי העכער א נשמה גייט אלץ א שענערע פלאץ געבט מען אים צווישן צווישן די צווישן די און אז מען האט א קינד, אזוי זאגט ער, אז מען האט א קינד וואס לערנט תורה שבכתב, און ער לערנט שוין, ער הייבט שוין אן צו לערנען אויך תורה שבעל פה, דעמאלטס גייט די נשמה גאר הויעך, און די נשמה באקומט פון א מורא'דיגע עליה, און די נשמה איז לכבוד דעם משפיע פאר זיינע קינדער, פאר זיינע דורות, מורא'דיגע השפעות טובות. איך מיטן אינגל זענען געווען פארגליווערט צוזאמען, ווייל ווייל ווייל, איך האב אמאל געשמועסט, מען הייבט אן צו לערנען גמרא, לאמיר זען עפעס א שטיקל פון דיין טאטן, און ס'עפנט זיך א שטיקל וואס ר' יענקל האט פארגעלערנט, און ער צעלייגט און ער איז מסביר, אז נישט קיין פשוטע זאך, ס'דא נשמות פון גן עדן פון אונזערע טאטעס און זיידעס וואס מיען זיך פאר אונז און טוען פאר אונז, און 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 זי האט הנאה ווען א אינג קינד הייבט אן צו לערנען גמרא, תורה שבעל פה, דירעקט די point, ס'געווען א מורא'דיגע האב איך געהאט אזא התפעלות, האב איך געזאגט לאמיר דא מאכן א copy און טראג עס אהיים פאר די מאמע, איך האב highlighted, טראג עס אהיים פאר די מאמע, ווייז פאר דיין מאמע אז אונז האבן היינט געלערנט א שטיקל פון טאטי'ס ספר, און דאס איז דאס איז ארויסגעקומען, צו הייבן אן צו לערנען גמרא, ס'איז געווען א מורא'דיגע חיזוק. זאגט ער האט צוריקגעקומען א בריוו פון די אלמנה האט אים געקאלט אז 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 איר האט נישט קיין אהנונג וואס איר געטוהן מיט מיר, איך האב אליינס אלמנה מיט קינדער, און דא טוט מען שידוכים מיט קינדער, מ'גייט דורך אסאך, איך טוה אסאך פאר מיין מאנ'ס נשמה, איך טוה לעילוי נשמת, איך טוה א מצוה, איך קאך לכבוד שבת לעילוי נשמת, איך פלאג מיך אסאך, און איך האב געהאט דורכגעגאנגען פונקט עפעס א שטיקל דורכגאנג, איך האב פונקט געבעטן רבונו של עולם, מיין מאן זיצט אין גן עדן, און איך טוה אזויפיל פאר זיין נשמה, איך ווייס דען צו ער האלט אפילו מיט וואס טוט זיך אויף דער וועלט, אויב האלט ער מיט שיקט מיר עפעס א message אז ער האלט מיט, מיט די קינדערלעך, מיט די שטוב, ער באגלייט, ער איז מליץ יושר אויף אונז, דאס האב איך היינט געבעטן דעם אייבערשטן, קומט אהיים א צעטל פון חדר, קומט אהיים א צעטל פון חדר אז אז מען האט היינט געלערנט א שטיקל ווי טאקע ער זאגט ר' מאיר יענקל מוזס זאגט לערנט פאר א שיעור אז די נשמות אויבן קוקן זיך אום און זיי זעען די קינדער הייבן אן לערנען גמרא און זענען משפיע לכבוד דעם, עס איז מיר געווען אזא חיזוק, איך ווייס נישט וואס די חיזוק די מוסר השכל פון די מעשה איז מורא'דיג שטארק. און ס'רייסט פון די מעשה איז אז מענטשן דרייען זיך ארום אויף די וועלט, נישט נאר אלמנות, יעדער מיט זיין מצב, און ער טראכט צו זיך, איך ווייס דאך נישט ווי דער אייבערשטער טראכט פון מיר, ער קוקט אויף מיך, אמאל באקומט מען א message, מען דארף בעטן דעם אייבערשטן הגעלה נא, דער בעל שם טוב האט געזאגט אז די אייניקל ר' ברוך מעזשביזש די דגל האט האט אמאל געוויינט, וואס האט ער געוויינט? געווען אלס קינד, מען שפילט באהאלטן, איך האב מיך באהאלטן, קיינער זוכט מיך נישט, איך זיץ באהאלטן שוין אפאר שעה. דער בעל שם טוב געוויינט, דער אייבערשטער וויינט אויך די זעלבע זאך, אנכי הסתר אסתיר פניך באהאלט מיך, מען זאל מיך זוכן, מענטשן, דער אייבערשטער וויל אונז זאלן גלייבן און וויסן אז ער קוקט יא אויף אונז, מען בעט דעם אייבערשטן הגעלה נא, אמאל זעט מען עס בגלוי, ווען נישט דארף מען גלייבן אז ס'איז אזוי.